אז מען גלייבט מיט תמימות ווערט מען געהאלפן, ס'איז א מעשה נורא וואס איך האב געהערט, איך האב עס tried אביסל נאכצוגיין, איך קען נישט גיין די גאנצע מעשה, איך וויל נאר זאגן דעם שפיץ, עד שידו, איך פארגעס, אה, יא איבערגעדרייט, איך גיין עד שידו מגעת זאל איך גיין מיט די מעשה, בערך תשט"ו, געווען א חשוב'ע איד, רוב האט אים געקענט, האט חשוב'ע אייניקלעך, ביי אונז אליינס אויך אייניקלעך, הרב הרב החסיד. רבי חיים הערש שטערן זכרונו לברכה, און א בחור האט דא חתונה געהאט, עס האט געדארפט אויסקומען בערך תשט"ו, ער איז געווען א פרישער אינגערמאן, פריש חתונה געהאט, זיין עלטסטע זון מיין איך איז רבי אפרים, און ער איז געווען א א יונגעלע ווייניגער ווי א יאר, איך מיין ער איז געווען א א א קליין קינד, איך מיין איך געדענק נישט וויפיל ווי אלט ער איז געווען אבער גאר א קליין קינד, על כל פנים אפשר מער ווי א יאר, ער ער איז. און איין טאג איז ער אויפגעשטאנען מיט געהארגעטע קאפ ווייטאג, ממש ער האט סאך מיין אפילו צוזאמגעפאלן אין בית מדרש, ער איז געגאנגען צום דאקטער, און דער דאקטער האט אים געזאגט הער מיך צו, לויט ווי איך אבזערוויר די מצב, דו האסט נישט מער ווי זעקס חדשים חלילה צו לעבן, זעקס חדשים! בצר לו איז ער געלאפן, יעדער געהאט אן אדרעס איז מען געלאפן, אריבערגעלאפן צום רעבין 500 בעדפארד, אריינגעלאפן קיין סאטמאר דארט ביים רעבין, איך איך האב א שטיקל פראבלעם, איך איך מוז קיין פלעצער גיי איך מענטשן זאגן דו זאגסט דעם רעבין אויף סאטמאר אויף ספינקא די ס'איז א צעמישעניש, מ'דארף זיין קלאר, גמרא זאגט און דער אייבערשטער וועט דיר העלפן, איך אויב קען איך אויב קען איך מיך רופן א תלמיד, איך קען דיך אנבלעק פנים בכל אופן, צוריק צו די נקודה, איז ער געווען דארטן אריין דארטן ביים רעבין 500 בעדפארד, און ער קומט זיך מזכיר זיין ביים רעבין. זאגט אים דער רבי, דער רבי זעט אים ווי ער זאגט ער האט זעקס חדשים, פאר קיין ראטשעסטער, ראטשעסטער זענען גרויסע דאקטוירים, דער רבי זאגט פאר קיין ראטשעסטער און דער אייבערשטער וועט אים אפילו געבן געלט פאר צידה לדרך, און דער אייבערשטער שיקן א ישועה. ס'גייט דורך א וואך, דער רבי טרעפט רבי חיים הערש שטערן אין בית מדרש, רבי חיים הערש ביסט שוין דא, וואס נו וואס זאגט דער דאקטער? זאגט רבי חיים הערש כ'זאג פארן ריין דעם רבינ'ס דעם ריינעם אמת, דער רבי האט מיר נישט געהייסן גיין צו קיין דאקטער, דער רבי האט מיר געהייסן גיין אין ראטשעסטער, איך בין געגאנגען אין ראטשעסטער, איך האב מיך דארטן געדרייעט אין בית מדרש, איך האב מיך דארטן געדרייעט אין די האטעל און בין צוריק געקומען. דא בין איך, דאס האט דער רבי געהייסן איך זאל טון, גיין אין ראטשעסטער און דער אייבערשטער וועט העלפן. און דער רבי האט זיך פארטראכט, כך שמעתי, דער רבי האט זיך פארטראכט, דער רבי זאגט אים, מער זאלסטו דאס נישט טון, א נאר בלייבט נאר, א מקח בלייבט מקח, און דער איד האט געהאט אן אריכות ימים מאוד, זאגן זאגן זיי קיינמאל נישט געגאנגען מער צום דאקטער פאר קאפ ווייטאג, דער אייבערשטער האט אים געהאלפן, דער אייבערשטער איז יא געגאנגען צו, נאכדעם האט ער זיך מסדר געווען בכל אופן, ער האט געגלייבט מיט א תמימות, דער רבי געהייסן גיין קיין ראטשעסטער, דער רבי האט אים נישט געהייסן גיין צו קיין דאקטער ראטשעסטער, דאס איז דאך א זייטיגע זאך, פאר איך קיין ראטשעסטער און ווערט מיר געהאלפן, ווען אידן גלייבן באמת, מען גלייבט מיט א תמימות, אן קיין חכמה'לעך ווערט מען געהאלפן, זאל דער באשעפער העלפן יעדער איינעם זיך געבענטשט ווערן מכל מילי דמיטב, צו זיין פאר יעדעם איינעם לעכטיג און זיס. אוי ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט.